Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta eksendé e siguiente ora di programa, ora ku nos ta bai trata un tema interesante ku praktikamente mundu ta biba den i ku nos ta den un fase inisial, si nos por yam'é asina, di e prosesonan ku ta tumando lugar. Pa por trata e tema aki nos a akudí, a rekurí na Dimitri Hali, sikólogo klíniko i organisashonal, pero tambe mas importante ku ta atendé tambe e parti paranormal di henter e proseso. Esei ta hasié hopi mas amplio i hopi mas interesante. P'esei di e forma aki mi ta duna un bon biní na Dimitri, danki Dimitri pa acepta invitacion. Masha danki Rafa. Ta un placer pa nos por a continua. Nos a wordo interumpi un tiki pa covid pero. Nos ta sigui cune. Sigui cune. Dimitri, ta hiba bo 12 di december di aña 2012. Fin di kalender maya. Hopi hende spantá pensando ku ta algo grandi ta bai tuma lugá e fecha ei. Poko poko hende a kuminsá komprondé kiko realmente e tabata nifiká. Pasa nos un tiki den esei, Dimitri. Danki, Rafa. E bo sa, pa koinsidensia, no, ku no ta eksistí, pero Exacto. Bo sa, Carl Jung, e gran Jung, ku tambe tabata hopi hende no sa, pero su hopi di su lugánan e tempu ei, e tabata den diferente sentro, tabata hasi hopi investigashon tambe riba e parti paranormal. Jung ta konosí eigenlijk pa esei, pasobra el a bai hopi mas leu ku tempu i espasio. Pero Jung, serka Jung tambe nos por a haña e e conocimiento ariba e calender maya. Sa, hopi hende por ta no sa, hopi sa. Anto serka Jung bo ta haña un posibilidad pa un entendimiento hopi profundo di e calender di maya. Pasobra den Jung, serka Jung nos tabata yam'é, nos ta yam'é e Uroboric cycle of Descent and ascent. Kiko esei ke men? E ta e siklo di tempu ku ta kuadra ku e etapanan di konsiensia di e ser humano kolektivo. Anto e ta simbolisá dor di un kolebra ku ta morde su propio rabo, ku na esei ta e uroboric snake, ku lo nos nos a kuminsá ban bisa na e Eden, e Garden of Eden, i nos a pasa dor di fur un cycle pa bai bek na e komienso. Dus e e cycle ei e ta yuda nos wak ku e kalender di Maya ta e fin pero e komienso di nobo di un cycle, di e gran cycle. Pero bo por wak e, Dimitri, bo por wak e kalender Maya For di e ángulo di diferente kreensianan, pasobra den e kaso aki bo ta bo ta hasi e aplikashon di Adam ku Eva, òf di e komienso di eksistensia. Pero segun nos bai den otro religionnan e ta kambia kompletamente. Si nos tuma por ehèmpel hindú o hinduismo, hinduismo ta bai hopi mas atras. No, Kon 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 e por ta aplikabel den e kaso? No, e ta un bon punto, pasobra hopi hende lo bai Trese esei. Anto nos tin ku wak i mi ta kere awe nos ta bai purba di duna e interpretashonnan di e kosnan aki pero mas ban bisa konkreto bo sa kos ku nos por really mishi i sinti. Anto mi ta kere si nos no mester por ta wak e komienso den termino mucho strak di 6000, 8000, 4000 aña. Nos por ku wak e mas manera un cycle ku a kuminsá unda nos a kai for di un komienso. Anto e ora den hinduismo tambe bo ta bai wak ku tambe nan tin den nan bukinan e komienso. I bo sa interesante ku bo ta trese ariba pasobra serka nan tambe bo ta wak ku ora bo bai bèk na e komienso bo ta bai wak ku einan kaba tabata tin high technology. Sí, korekto. Bo sa, dus einan bo ta wak tambe. Cual semper tabat'ei eigenlijk. Eksakto. Mundu a ignor'é pa siglonan. I awor aki kisas Ta hañando un aclaratoria o ta hañando un spotlight. Exactamente. Hopi mas cla riba dje. I tin hende ta bisa cu nos tabata sa cu e high tech tabata tey, el a wordo suppressed. Bo sa, pero en todo caso, bay bek na e comienzo, dus bo por wak e manera e comienzo y e fin di un Uroboric cycle, no? Anto. Dus den e caso cu e colebra ta yega na e punto. Si. Cu e ta more su mesun rabo. Anto bo ta wak tambe den den Revelacion ta papia, dus nos tin correlations, nos tin, nos por correlate, pasobra den Revelacion ta papia di the beginning, the first and the last. E promé i e último, Alfa en Omega. Ke men einan tambe bo ta bai haña un referensia na un cycle di un komienso i e fin ku ta bai bèk na e komienso. Dus un restart. P'esei tambe nan ta papiando awendia di un reset. Pasobra nan sa ku ta biniendo un reset. Nomas kuando nos a papia tambe awor ei, nan ta tiki aprovechando tambe di inside information pa bo sa pa nan bin ku nan propio kosnan, pero e koki ta den Bijbel kaba, den de bukinan bieu. Anto, den e sentido ei, Rafael, eigenlijk lokual tabata binti diesdos tambe mester wak no muchu specifically e e aña ei. Kiko nos a wak? Aparentemente e binti diesdos ei tabata un kalkulashon. Pa nos no bai mucho den detaye, pero aparentemente cu ta hopi interesante, aña 2022 awo, aparentemente ta e real fin di e kalender. Anto e ta haci cosnan hopi interesante pasobra esey ke men cu nos ta bayendo pa un new cycle. E forma como mi a wak y kisas ta klop cu loke bo ta bisa cu Eigenlijk e ta wòrdu midí awor aki for di 2012 pa awor, e ta wòrdu midí den den siklonan chikito di kada 13 aña. I e ta interesante loke bo ta bisa ariba loke ta e reset, realmente ora ku e kolebra yega bèk na su rabo, ta un reset. Anto nos ta mirando ku den mundu henter Tin un grupo grandi den e mundo politico, por ehempel, un grupo grandi di hende, y politiconan cu ta bisa cu nan no ta kere den e climate change cu e ta wordo ocasiona door di hende. Exactamente. For di otro banda bo ta bisando no, ta biniendo un ciclo na e mundo cu e mundo mes ta bay haci e reset. Exactamente. Y ta bay bek Un biaha mas na loke ta e nivel di konsiensia di kada di e humanidat. Einan anto Rafael e p'esei Jung ta asina importante. No Jung tabata tin soñonan visionario di un fin di un sistema. Anto den e sentido di e e Uroboric Cycle E tambe e ta cuadra tempo pero tambe consciousness, e etapanan cu conciencia mester bay door di dje pa nos por sigui avansa como como humanidad. Anto esey ta e punto clave, kico nos ta bay weta den sentido di cambionan di conciencia, no solamente cambionan climatico, temblornan, pero consciousness, no? E mundo ta avansando pa bai na un otro nivel di konsiensia. Anto einan, ora bo hinka esei den e kuadro, hopi kos ta bira duidelik. Dus bo sa por ta awe nos a bai un tiki ariba esei. Kiko ta e e ta enserá e kambio di konsiensia? Esei ta e pregunta ku mi ke hasi bo. Yes. Pasobra sigur esnan ku ta wak ku nos por bisa wèl, pero kiko e kambio realmente ta? Ki ami, kon ami lo mester bai partisipá? Eksaktamente. Anto, wak, bo ta bai wak e tambe, no? Mi ta hasi hopi análisis di sinematografia, dus movies. Sí. Pasobra e moviesnan aki no ta koi loko, no? Nan ta hinkando tur kos den e pelikulanan aki. Sí. Tur kos, pero bo tin ku por interpretá. Si bo wak e serie di Stargate, por ehèmpel. Kompleto. Práktikamente ta un copy paste di loke mundo tecnologico den pasado y cu t'ey presente awe ta. Exactamente, bo sa. Anto p'esey tambe e mundo di movies ta hasta mas y mesun importante cu ciencia awendia y bo ta wetando locual ami ta yama un singularity, nan ta nan ta acoplando cu otro. Bo ta haña un pelicula ta sali e mesun siman. Ku siensia ta deklarando un Un teoria. Un teoria nobo. Ku nan a deskubrí, si. Dus tur kos ta ta bayendo den otro, no? Anto, pero sumamente interesante ta, oke, den palabra chikito, na fin di e kalender ta bai tin lokual nan ta yama un restart. Kiko esei ke men? Nos ta bai pasa pa un sistema nobo. E den termino di consciousness e ta bai pa nos gradua pa bai na e new grid ei ku nan ta yama e new earth ku den quantum physics nan ta yama quantum entanglement, dus un mundo hopi mas wired i spiritual manera ku Bijbel ta papia di e hardin di Eden, un mundo mas milagroso, nos ta bai tin ku kumpli ku un etapa di konsiensia ku ta yama outokonsiensia. Nos ta bai tin ku bira konsiente di nos mes. Esei ta unda e mundu awor aki ta bezig ta wòrdu lantá, pero fuertemente lantá. Dus atrabes di revelashonnan, e buki di Revelashon ke men E Apokalipsis ke men no e fin di e tera, e fin di e sistema atrabes di revelashonnan di kosnan ku nos no tabata no solamente. Òf kosnan ku nos tin ku bai komprondé. Esei. Dimitri, nos tin ku bai komprondé esei pasobra nos tin siglos ta nengando ei. Esei mi punto. Nos no ta solamente ku nos no por a wak, nos no kier a wak e konan aki. I awor nos ta wòrdu lantá na un manera hopi fuerte pa nos por pasa pa e next cycle. Ke men esaki no ta djis un etapa, no? Esaki ta un cycle nobo. Anto e parti di autoconciencia ei ta unda nos ta mal pegá, Rafael. Pasobra e sistema, mi ke sa den pasado nos a yegi papia di esaki, nos tin un problema grave den wak nos mes. E sistema awor aki ta traha pa tene e próhimo accountable, manera Hesus a bisa. E splinter i e balki. E sistema no ta traha pa tene su mes honesto. Anto esei ta kiko awor aki ta pasando. Dus tur e korupshonnan, tur e konan ku a wòrdu skondí, tur kos okulto ta saliendo y e mundo ta den shock pasobra nos ta witando cu sistemanan, funda fundeshinan cu nos tabata kere tabata solid ta biniendo ariba. P'esey anto nos tin cu wak e cambionan climatico manera e physical counterpart di esaki. Dus bijvoorbeeld e temblornan. Kico esey ke men den psicologia profundo? Konan ku tabata tapá ta wòrdu saká afó, e volkannan, e temblornan, e floodings. E floodings, tempu di Noé kaba, nos a interpret'é solamente e physical, pero e floodings awendia ke men e shadow. E shadow ta e konan ku nos no kier a deal kuné, Rafael. Pasobra e sistema no por a deal cu su mes. Anto e ora ei tur esei tin cu sali pa tin un renovacion y pa nos por ta gradua pa nos pa e next. Pa e si, pa e proximo era. Si. Ma mas cu chele, mas cu chele di miti for di e angulo indigena. Pasobra ora nos ta wak e mundo ta parti den dos parti. Bo tin e parti indigena ku ta henter Sur Amerika, henter Amerika, hinkando Mesoamerika i e Native American Indian. E Native American Indian, tur e rasa indigenan ei ta di un mes un pensamentu spiritual. I e balornan ku tabata konta pa nan ta kompletamente e kontrario na loke e West Ta siña. E West ta siña e mundu material, e industrialisashon, e e desaroyo pa haña mas kos, miéntras ku e era nobo ta eksihí un kambio di alehamentu di materialismo i buskando mas loke ta e spiritualidat. No, anto, Rafael, esaki ta exactamente e indigenonan den nan profecianan tabata premira e dianan aki, cu nos ta yama the end days. Anto, Nan ta bo por casi bisa e guardi e guardians di e mundo nobo. Sí. Paso nan tin e right mental set caba. Claro. Paso nan ta biba den un mundo di, awendia nos ta yam'e quantum entanglement, un mundo spiritual, unda tur cos ta bibo y tur cos ta sagrado, no? Anto, esey ta e problema di e nos, pa bay pasa na e new earth, nos tin cu bay come clean, nos tin cu bay bin, tur e cone ta bay bin Nos ta bay ariba. renova eigenlijk. Exactamente, un renovacion y un a base di autoconciencia, manera Rafael ta bisa, e e e un ta Aruba so, no? Si, Mundo, henter mundo, completo. Henter mundo, tur cos, awor aki por ehempel cu e fallecimento di e reina di Inglatera, hende a mane spanta paso e reaccionnan tabata ta no mane nan a spera, hende ta rabia, Pasobra el a bai sin apologize pa tur e kolonialismo. Claro. Dus tur e paisnan. Ku tabata pending. Pending. Tur e paisnan aki, Rafael, tin ku bai deal ku nan pasado. Dus di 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 a hòrta, di a destruí e indigenonan. Dus e bo por kasi bisa e day of judgment, no, e dia di huisio, ta bai esaki te. Anto esaki no ta un un hues di e mundu ki. Korekto. Esaki ta e e hues berdadero, anto e bon ta skapa di e e koki. Televidente, esaki ta bo programa El Caso. Nos ta tratando un tema sumamente interesante ku Dimitri Hali, psicólogo clínico y tambe organisacional, pero tambe hopi incliná pa loke ta paranormal, ku realmente e hopi biaha e solucion di hopi kos ta precisamente Einan. Nos ta sigui trata e tema aki i mas ora nos ta bek. No bai leu. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rapido, facil y economico. Iglesia Bautista Peniel un biaha mas ta organisá Going Beyond Simulcast ku Priscilla Shirer. Pa esnan ku no sa ken e ta, e ta yu di e pastor internashonalmente konosí Tony Evans, e ta e artista prinsipal den e film War Room. E evento aki lo ser transmití for di Merka rònt di mundu, inkluyendo akinan na iglesia na Aruba. E evento aki ta bai tuma lugar djasabra, dia 24 di sèptèmber, di ocho di mei pa kuator, ki ta konsistí dor di tres steshon di Bijbelstudie, ta bai tin adorashon ku su ruman hòmber Tony Evans, lo tin snacks, coffee breaks i lunch inkluí. Tur esaki pa solamente 70 florin. Si bo tin gana di go beyond ku bo relashon ku Dios, e evento aki ta pa bo. Bo por haña tur informashon riba nos Facebook page, Going Beyond Simulcast Aruba, pa bo por kumpra bo tickets. Spera di mira bo einan. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba Ofresí pa bo dor di JR Auto Center for di diferente tipo di yerbe segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerbe por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artifisial ta na JR Auto Center. Mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. Bon, siguiendo cu e tema interesante cu nos ta tratando awe, tin di bisa cu e tema cu nos ta trata akinan kisas no ta cay na agrado di hopi hende y kisas ta haya hasta e e titulo di charlataneria. Si nos bay cincuenta aña atras, esey lo ta mas sigur. Pero awor aki, loke ta pasando na mundu, ku tin hopi kosnan ta wòrdu tresí afó. Pentágono a atmití ku eksistensia di ekstraterestre ta eksistí. E lider di e avionoutika hudiu tambe ta atmití, sin ku ningun hende ta debunke, ku nos tin ku bai deal ku e presensia ekstraterestre. Pero ban sa sigui trata riba e tema aki i nos ta sigui kuné. Dimitri. Lokual nos ta bisa awor ei, e mundu ta den un sorto di shòk paso nos dor di ku nos ta den lokual nan ta yama awor aki un singularidat, ke es desir e fin di un siklo, Tur kos ta akselerando, lihe lihe lihe. Bon, e simannan i lunanan ta bulando, Dimitri. E aña aki, poko dia ta tin yanüari. Un hende ku ta hasi estudio riba lokual nan ta yama e Schumann resonance, no? Ku ta e electromagnetic pulse di toevallig mi ta sigui nan. Anto e ta konstant ta bisa ku e ta sinti un akselerashon di tempu grandi. Ku kos ta bayendo lihé, hopi mas lihé, tempu ta akselerando, pero tambe dus e kantidat di breakthroughs i kantidat di kosnan nobo, novelty, ta di ta di a diario. Sí. Unda ku tabata ántes un aña. Dus e mundu a kai den un shòk pasobra ta muchu hopi pa pa proses. Bo sa, di un dia pa otro, manera bo ta bisa, extraterestre, antes, bo sa, bo ta wòrdu deklará pa pa loko, awendia, manera bo ta bisa, instansianan aki ta bisando ku tin eksistensia, anto e mundu no a wòrdu prepará pa e konan aki, Rafael. No. Bo sa, den e e e breakthroughnan tambe den quantum physics. Tur kos ku nos tabata sa di materia a wòrdu debunked. Den mi área, Tur kos ku tabata wòrdu bisá ku ta e base, por ehèmpel, di un depreshon i un ansiedat ku ta un chemical imbalance, debunked. E Beibel di sikiatria, DSM, ku e labelmentu, debunked. E mundu no por process, pero e ta bira, e ta bai bira pió. Pasobra e e akselerashon di e fin di e siklo ta diktando esei, no? Tur kos ta saliendo awor aki. Tur kos. Manera bo a bisa awor ei tambe di e korupshon. Antes bo tabata tende e pueblonan ta papia di kolonialismo, awor nan ta e koki ta ful bibo, no? E ta koe loko. Tur kos ta saliendo di e tur kos ku bo nos tin ku wak asina, no? Tur kos ku a wòrdu skondí òf repressed ta saliendo, sea kolektivamente, individualmente. P'esei, Rafael, pa prepará pa e kambio, manera bo a bisa awor ku ta un un elevashon di frekuensia di e rata vibratorio di energy, nos tin ku hasi nos propio huishouden den saka tur kos afó ku tin skondí den nos mes. Dus e mundu ta pasando dor di dje, pero kada individuo tambe. Kiko nos sa di e mundu no, e new earth ku ta aki kaba, no? E ta aki den energy. E ta un mundu, e real, tin dos manera Rafael a bisa awor ei, si bo no ta kla pa esunki lo bo wòrdu saká pa un upside down grid. Esei ta e rapto. Korekto. Sí. Esun. Dus e ta e ta duna por ehèmpel, e ta duna kurpa na loke ta e teoria bíbliko di e rapto. Kompleto. Dolores Cannon, por sierto, a a tres'é na un manera hopi kla. Paso e tabata bisa manera bo ta splika mester subi, elevá e nivel vibrashonal di henter e sistema. I unda ku nos tin ku bai akomodá nos mes. Ku e oumento vibrashonal aki ku ya ta tumando lugá. Ta tumando lugá. Sí. Anto mi por komprondé ku ta yega un momento ku ora ku e oumento, ora ku e e nivel vibrashonal subi, esun mas denso no ta bai wak esun otro. Esei te. Anto einan bo ta mira ku un a bai, un a desparsé i otro a keda. Esei te. I nos ta papiando awor aki, Rafael, di e e physics, e natuurkunde pa sostené koki. Pasobra, si bo wak tambe e ultimo desaroyonan den físika kuántika ta ku nan ta papiando mas i mas di quantum entanglement, no? Kiko esei ke men? Ku tur nos leinan di físika klásiko ta wòrdu refutá. Ke men time and space den asta physics ta disparsiendo. Sí, wow. Pa un quantum grid. Sí. Dus nan ta bisando bo, esei nos ta hasi hopi webinars pa tradusí e konan ki na un pensamentu. Pero tòg Dimitri purba splika e quantum physics tòg i duna mi un ehèmpel down to earth pa e hendenan ku ta ku nos por komprondé di kiko nos ta papiando. Sí, wak, quantum entanglement ta un un ehèmpel unda tempu i espasio no ta ta birando kada bes mas ban bisa duidelijk. E no te di kiko esei ke men? Un voorbeeld palpable, telepatia dus ta bai bira hopi mas presente. Pasobra telepatia ke men no tin time and space. Dus tur kos ku tin di haber ku aktividat ku ta transendé tempu i espasio ta bai disparsé. Anto p'esei pa no bai van de hak op de tak, pero p'esei e indígenonan ta biba einan kaba. Nan no tin, nan ta biba den un mundo kompletamente spiritual. Ta nos tabata pegá den time and space, ku tabata un ilushon, Pasobra ta e mundo spiritual ta e bèrdat, pero awor nos ta bayendo pa e mundo ei. Pero kiko esei ke men? Si bo no hasi bo huiswerk riba bo mente i bo psyche, bo no ta bai pasa pa e mundo ei zomaar. E ta bai ta hopi difisil pa bo. Un voorbeeld mas palpabel ainda, kiko nos a weta, pasobra mi ta traha ku soñonan, Rafael. Dus nos ta wak tur kos den soño. Bo no ni siensia, ora mi hasi mi webinars, mi ta bin ku kos i despues nan ta bin a fo ku nan i nan ta bisa mi, pero Dimitri kon por ta ku bo por a wak? Paso e dream, mi tin, mi ta traha ku hende ku tin e poder di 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 mira, ku ta wak kos, profesia, anto Kiko ta e new earth real? Bo tin unu ku ta real i tin esun ku ta mas e upside down. Esun real, mi ta na bo kiko nos ta weta. E ta un mundu di transparensia total. Dus transparensia ke men no ta un mundu unda bo ta unda bo por ni drenta si bo tin hopi kos pa skonde. Dus hopi hende ta papia, no, nan ke bai e mundu nobo, pero e ta bai ta hopi difisil Pa drenta den un mundu manera bo ta bisa awor ei, unda materialismo no tin lugá pa esei mas i pasobra no tin e objective thinking mas i ku tur kos ta klaro, clear, manera pasobra ora ta klaridat bon ta bon por gaña i bon por skonde. Sí, bo ta splikando e kos ei Dimitri i eigenlijk bo ta pone mi pensa ku nos tin ku bai muri na bida. Pasobra ta ora ku un persona fayesé i ku ora ku e realisá ku morto no ta eksistí i ku realmente su proseso di su voyage tin kosnan ku ta want'é atras, ma e apegonan ku e tin ku proyektonan, ku plaka na banko, ku tereno, ku kantidat di kosnan ku ta terenal, ku ta stroba e e proseso spiritual di e personanan sigui. Ke men nos tin ku bai muri na bida pa nos bai kuminsá subi i duna balor na e kosnan ku realmente tin balor. Pa bo por drenta un mundu transparente i no tin nada na bo ku por señalá bo lo kontrario. Esaki ta un voorbeeld importantísimo, Rafael, pasobra bo sa letterlijk ora un hende ta muriendo, nos ta haña ku nan ta papia di un panoramic life review. Sí. Tur kos ku bo a hasi ta bin padilanti. Dus e konan ku bo sa bo no a hasi ku bo lo mester a hasi. E traumanan, e dolónan, tur kos ta bin. Dus, manera bo ta bisa pa bo pasa pa e next level bo mester pasa dor di tur e kone di mayoria no ta pasa, no? Nan ta keda pega. Pero manera bo ta bisa e mundu ta pasando awor aki pa un panoramic history review. Tur kos, dus nos ta den un sorto di near death experience, e mundu. Exacto. Pa bai nase, renasé, di nobo den e mundu di e klaridat. Pero ku ta bai ta kinan. Nos no ta bai hala djaki. No, no, no. E mundu ei ta. Pero nos no por bai wak otro. Esei te, esunnan ku ta keda den opasidat, dus di hopi densidat, nan ta bai en bèrdat keda òf bai riba e grid ki, ke men ta bai tin dos grid, red, ta aterisando. Sí. Bo tin ku bai bèk na e prinsipionan di Hesus, pasobra Hesus a bin mustra bo tres kos importante, amor di Dios, amor universal di Dios, ku una bes bo por praktiká e amor universal di un pa otro, unda ku bo interesnan personal òf bo ego no ta stroba bo. E ego. Bo tin un un amor genuino. Ban di dje bo tin loke ta e kompashon, duna man na esun ku tin mester, lant'é ariba i finalmente pordon. Ku bo por pordoná esnan ku a faya bo i pidi pordon na esnan ku a faya. Esei ta kita e density. Esei te. Di hende, no? Esei Hesus a bin siña. Sí, sí. Anto bo sa, esei i anto den e parti di e pordon, right? Sí. Nos ta bisa ku e nan ta kai e parti di lokual ami ta yama e shadow. Esei ta kiko Jung, Carl Jung a resusitá di Hesus den su sikologia ku ta Hesus ta ta papia di e splenter ku e balki. Dame un ehèmpel práktiko di e shadow si. Sí, e shadow. Dimitri, pa nan por komprondé bo. Sí, e shadow ta simpel, wak. Meskos ku bo ta kana rònt i bo tin un sombra bani bo, físikamente, sikológikamente tambe. Bo tin un sombra. Sí, pasobra mi ta duna un voorbeeld práktiko di e shadow. Mayoria hende ta papia ku nan mes. Si bo kèch un hende, bo ta bisando bo mes algu, hopi frekuentemente. E self-talk ei ta entre dos banda, e banda ban bisa konsiente i un otro banda inkonsiente. Skur. E no ta skur, aki nan ta bin e ko. E nan a hasi un boycott, sabotahe riba Jung. E shadow no ta darkness, e shadow ta djis e opuesto di e conscious mind. I den i i pa bo pasa letterlijk, pa bo pasa pa e mundo spiritual, cuantico, bo mester por move cu bo cu dos banda en bes di un. Dus e dos ta un pareha. Exacto. E yin en yang. E yin en yang e ta. Exacto. Anto e ora ei Hesus eigenlijk a su su teaching di mas importante tabata ta di e splinter ke balki. Entonces ahí ta shadow. Kiko esei ke men? Mi ta bai proyecta e banda konan di mi mes ku mi no ke wak den mi mes, mi ta bai proyect'e riba e próhimo. Esei ta e splinter, pero e ta bin di e balki di den mi. Sí, exacto. Dus kòrda bon, no? Saki ta e teaching di mas importante di Hesus. Sí. P'esei tambe pa bo gradua Pa e next level bo mester hasi bo shadow work. Bo tin ku pasa dor di Bo dje. mester, pasobra tur e konan ku bo no ke wak den bo mes, bo ta wak den otro. E ke men bo no ta haña un chèns pa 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 heal di den bo mes, no. Un voorbeeld, si ami ta mi si bo a bisa ami ta sufri di un kompleho di inferior di superioridat. Aha. Ta pasobra mi tin un kompleho di inferioridat den mi, skondí. Paso si no mi no tin ku sinti mi mihó ku tur hende. Ku te dos partinan. Eksaktamente, pero ki ta pasa e ora mi ta bai proyekt'el riba e otro persona. Te mi ta bai balotá e otro persona. Pasobra mi ta pone mi mi inferioridat ariba dje. Sa ki ta kiko a pasa den kolonialismo? Nan a wak e indígenanan i e afrikanonan pa hendenan inferior. Ku a kondusí na tur e war crimes nan. Sí, no. Dus den kada hende su bida, Sí. sa ki ta sa ki ta e e e e. I na ekstremo pa religion no konsiderá nan ni hende. Ba komo No ni konsiderá nan pa hende. Anto imaginá bo, Imaginá bo, no kon leu, no. Imaginá bo ku ku misa. Katóliko a man den man ku e kolonialistanan a destruí e pueblonan aki. Ke men nan no por a komprondé hamas i nunka e siñansa di Hesus. No, algo no ta klòp einan. Pero, dus e manera bo ta bisa, Rafael. Materialismo, no? Sí. Ora ora bo ta bira mundu tras di wowo na materialismo, ta tapa hopi kos, no? Sí, sí, sí. Di baló. P'esei e manera bo ta bisa ta e ego ta e motor tras di materialismo, anto pa nos bai na e nivel di e klaridat, dus di di unda nada no ta mane opak mas, esaki ta e trabou ku nos tin ku hasi riba nos mes. Korekto. E ta e ta urgente. Sí. E ta urgente pa manera bo mes ta bisa, si bo wak kiko ta pasando awor aki na nos mundu, e ta urgente pasobra e transishon ta aki. Manera bo a bisa antes bo a papia koki nan ta deklará bo manera un misa. Pero e ta awo, hendenan mester bai hasi nan trabou riba nan mes. Awo ta to Rafael, e tra e ko di mas importante ta i mas dificil ta ku bo ta komprondé ku bo no tin ku bringa niun hende i niun sistema. Bo tin ku traha riba bo mes Ku bo awo. mes. Pasobra ora e e e bo ta nos ta wak e kaba, e e e e frekuensia ta kambiando. E jet stream E e horkannan, tur kos a kambia pasobra e frekuensia ta kambiando. Wak e luna di sèptèmber na Aruba ku kalornan ku nunka nos a konosé. Sí, esaki ta pasando. Vários hende a aserká mi sa mi Rafael, papia di e luna ku e kalornan aki pasobra nunka nos a sinti e kos. E time and space ku ta e magnetic middle Den physics ta desparciendo paso ta drentando e dos gridnan nobo. P'esei e grid nobo real nan ta bisa ta ban bisa wordo heralded in pa Hesus. P'esei tin tanto scritura cu ta bisa cu ora Hesus bin bek bo ta bay wak den e efectonan di clima. Awor e hendenan kiko a bisa ta lokual bo outo ta saka ta koi loko. Esaki ta e e e grid nobo paso Hesus ta biniendo bek ku su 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 grupo. Anto esei ta ke men e time e e magnetic middle ta disparsiendo. Pun buska riba Google E no tin e magnetismo ta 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 kabando. Ta ta kabando si. Televidente esaki ta bo programa Al Caso en berdad nos ta compartiendo material pa nos pensa un tiki mas leu. Nos ta sigui mas ariba e topico ora nos ta bek. No bai leu. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente. Ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand? Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos ta sigui pues tratando e tema cu kisas pa hopi di bosnan cu ta cu nos den programa ta hañ'el dificil y kisas e ta material di hasta di critica, nos ta comprende esey. Pero un hende mester bisa esaki, esey ta importante y nos por wak como un programa cu ta bay contribui na loke ta bo despertar. Unda ku abo ta lanta i kuminsá mira mundu for di otro ángulo. Segun ku nos ta kombersá ku Dimitri, nos ta siñando ku tin hopi kos tumando lugar pa dia, loke ántes tabata siman, luna òf aña, awor aki ta biniendo tras di otro na un ritmo hopi rápido. Kiko esei ke men? Esei ke men ku tin un evento nos dilanti ku ta bai tuma lugar. E importante ta bo ta kla pa risibié, bo ta aware di kiko ta pasando rònt di bo. Esei nos ta puntra, Dimitri. Sigur sigur Rafael, anto bo sa ta gewoon mester e koki mester sali afó bo sa i nos tin ku Aportá unda ku nos por pa nos guia e pueblo, nos pueblo, ku ta un pueblo di hopi kreensia, no? Nos ta un Bon, na promé lugá mi ta kere ta responsabel, Dimitri, pa kuminsá papia di eksistensia di otro sernan den e galaksia. Sigur, sigur. Kuminsá aseptá ku bo no ta bo so. Si bo a yega hari ariba e e rasa konosí komo reptiliano, anto e ta algo hopi real. Kon nos por kuminsá ariba un subject asina asina difísil? So bo tin ku deal ku dogma por lo menos. Sin sin duda alguna i i pero e ta al kaso awor aki pa nos si e ta sumamente i no bo sa Rafael si si m'a hasi hopi trabou sa pa Comprende con aki na un manera cu nos por digest it, no? Y manera bo a bisa awor ey den nos pausa tambe, hopi hende a bin, ami ta yama nan manera un controlled opposition, nan ta nan ta bin cu e informacionnan aki, pero no ta tur ora nan ta bin cune na e manera adecuado, anto nan ta pone hende, nan ta haci un un juist nan job ta pa pone hende no kere den e con aki, bo sa? Pero bo ta tuma un hende manera David Icke ku a papia hopi di e reptilians. Anto den mi propio smaak el a hasi el, el a, klaro el a hasi hopi trabou, e ta un meneer hopi sabí, ku un don, pero unda tur ora el a hasi el hustisia pasobra Mi tambe ta kere ku den nos profundi, den nos investigashonnan mas profundo nos tambe a haña e fenomeno aki. Bon, e gran reveladornan di bèrdatnan durante siglonan a wòrdu matá, a wòrdu kimá i a wòrdu kulpá di ta den bruheria, por ehèmpel. No, no, korekto, pero bo sa si bo wak un, bo por wak un tiki den nos mesun sistema nervioso, Nan ta bisa nos tin mane un celebro, despues bo tin un reptilian brain. E reptilian, nan ta yam'ele e fight or flight, e ta hopi primitivo. Anto si bo, si nos tuma esei como punto di salida, bo por yega na comprende cu e e especie por devolve, e por evolve pero den e sentido abou, te ku e por yega na un kos manera un reptilian, no? Esei pa un gran parti ta splika tambe ku E fenomeno aki ta intimamente ligá na lokual nos ta yama ekstraterestre. Paso e e e hende e konan ki no ta humano mas. No. Pero mas interesante Rafael of mesun interesante ta ku anos mes por tambe merge ku e nivel ei. Bo sa por tin un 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 interkambio riba e nivelnan ei Ku ta ekstraterestre? I e fenomeno ekstraterestre no ta algu asina ageno, no? No. Mane bo ta bisa e tabata un presensia ku tabata taki di e komienso si bo por ta si bo kier. Esaki ta un tema riba su mes. No, korekto. Pero, por ehèmpel, si nos wak Mesopotamia, ora bo wak, por ehèmpel, si nos tuma, por ehèmpel, un bon ehèmpel ta Abraham ku Sara. Abraham ku Sara tabata di Ur di Kaldera. Esei ta un área di Mesopotamia. Nan a bin ku nan kustumbernan, nan a bin ku nan storianan. E storianan di Mesopotamia, di e sumerionan, práktikamente a e ta e base repetitivo den e Beibel di Tèstamènt Bieu. Ámbos ta presentá un diluvio, ámbos ta presentá Adam ku Eva, ku e diferensia ku e sumerionan no ta wak-e komo Dios. Sumerionan ta papia ku realmente e rasa Anunnaki ta e rasa ku a goberná mundu. I ora ku nos wak Egipto i bo ta mira tur e konosementu egipsio a bai pèrdí. Ora ku bo wak e heroglífikonan bo ta asta mira e figuranan ekstraterestre. Figuranan ku kabes di animal. Ariba e figuranan. Anto, ken tabata tin e fantasia di e pone? Anto, einan tin hopi material ku no tin mas, pero ku awor aki ta bai ta saliendo muy pronto. No, exactamente. I tabata tin un esfuerso hopi konsentrá i pa tapa e konan aki, no? Sí. Pasobra Ora bo sa di unda bo ta bin, bo tin bo tin forsa, no? Bo te bo bo ta bo si bo no konosé bo historia, bo no sa bo pasado, e ora ei bo ta bo ta bo ta manká, no? Sí. Pero e e e Anunnaki, e reptilians, nan ta wak, kiko Jung a bisa nos, no? Jung a bisa ku anos ta bin di un strea. Nos, dus e planeta aki ta transformando su mes bek den un strea. Sí. We are star beings. Awor tin dos banda. Bo tin e black hole i bo tin e strea, e light. Anto, lokual ta bin di e black hole ei ta ta e e e e demons, e demon, e e extraterrestrials ku ta bin di e banda skur. Exacto. Bo ta komprende? Dus e koki ta un bataya entre skuridat i lus. Bo sa? I e Beibel ta papia di esei, no? Ku tabata ta e bataya aki tabata semper andando i ku en bèrdat e mundu a wòrdu tumá pa e parti skur. Pero tin tambe, por supuesto, pero einan tambe tin un concerted effort den bòlta rekò, no? Pasobra esunnan ku ta E real e real star esunnan ta purba di aparenta no. Claro. Dus bo e ta basta dificil pa bo hala saca e cone for di otro pa bo sa cu ken bo ta deal. Pero nos ta bay nos ta bay ta comprendiendo cada bes mas di Si, paso esaki. e di e e demon semper i e fallen angels semper nan a presenta como sernan di luz. Como den semper esey tabata nan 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 wega. Sí. Dus mester ta, pero Jung a bisa nos cu nos ta star beings cu a a baha di frecuencia, cu esey ta e Uroboric cycle, nos ta baha di frecuencia pa nos a bira consciente cu e cycle ey tabata escogi, dus no ta berdad cu Full segun Jung cu nos a wordo saca di e paradijs pa malo. Sí. Jung, segun Jung, e cycle ti cycle ta chosen pa nos por a yega na conciencia propio, pa nos a regresa na e estado original ey. Bo sa? Bo sa, e hasta ora cu bo haci un comparacion di Testament Bieu cu ta papia di Toren di Babel. Toren di Babel den historia biblico. Su rason di eksistensia no ta muchu kla. Pero ora bo lesa e storia di e toren ei den e skrituranan di sumerionan, bo ta mira ku praktikamente tabata un stargate. Total. Tabata tin. Sí. I einanan nan por a, nan tabata tin un sentro di komunikashon ku nan. Nan tabata un área ku nan tabata komuniká. Irak ta un lugá ku a wòrdu práktikamente ora ku e invashon di Merka a a ora e invashon di Merka tuma lugá na Irak, e mesora a bai na e lugarnan antiguo i nan tabata buskando realmente e tumba di Gilgamesh ku tabata e último rei sumerio pa mira si realmente e ta híbrido ariba su DNA. Sigur, sigur. Nan a haña e lugá, nan a tuma investigashon i nada mas a wòrdu, nada mas a sali afó. Mi ta kere e informashon ei kisas tambe en de futuro. Kiko bo ta wak ta importante, Dimitri, ku nos tin ku keda kuné den e último parti aki? No, bo sa, tin un un psikoanalista hulandes ku ta profesor na Parijs ku a Mi a wak un link resien di dje, e ta traha ku CEO's. Pero komo psikoanalista anto el a bisa e kos ku mas ta karesé awor aki den e mundu di CEO's ku ta e hendenan ku ta ta move e mundu, e ta bisa ta self awareness, self consciousness. Dus mi ke kaba ku esei. Segun lokual nos a papia tambe. Pa bo prepará pa kiko ta biniendo ku ta aki kaba, bo tin ku traha riba bo mes. Bo tin ku traha riba bo konsiensia propio, riba bo shadow, foral den mun e nivelnan mas haltu, gobièrnunan, empresanan grandi. E ta it's all about self consciousness ku no t'ei, Rafael. Hesus a premirá ku e pida ei dje splender ku e balki. Lo a bira global, un global epidemic, unda tur hende ta busca den e otro su propio shortcomings. Esei ta e mensahe mas importante cu tin awor aki. Prepara a traves di e trabou di conciencia propio. Esei ta kico nos ta haci na nos practica. Nos ta yuda empresario, atleta, Relashon, individuonan, tur hende ku por, asta bezig ta purba di train un ekipo pa por hasi el tambe. Pasobra esei ta e trabou, Rafael, awor aki ku ta bai yuda nos ta kla pa e frequency shift ku ya ta andando i ku bo mester di dje pa bo pasa na e next level. Korekto. Dimitri, mi kier a gradisi bo pa por a bin, en bèrdat nos ta spera ku nos por kontinuá ku temanan similar i mi ta spera di por wak bo pronto kinan den studio. Danki, Dimitri. Masha danki, Rafael. Tur esnan na kas di e forma aki nos ta gradisí na kada un di bosnan pa por a kompartí ku nos e ora aki i ku e material ku nos a kompartí lo sirbi en bèrdat i lo tin utilidat den mente, kurason i bida di kada un di nos. Danki pa mira i danki pa skucha i sigur invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha, ku Dios kier.